Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára saiyum de mobailor mazé ki buli hoilé, mobailor mazé añára to Imo, WhatsApp, Messenger, endilla alak alak sis ókkolor mazé message ókkol aiyé. Hindi leká loi, English loi, Bangla loi, bout kisimor leká ókkol aiyé. Tóile añára leká ín keéngorí nizor mobailottú foraiyé né saiyum. Nizeu fori nozanir, yían ki de, yían keéngorí forai saiyum. Tóile nizor mobail yían foraiyé né sai faide sistem ibá aziya añára mobailottú saiyum de. No buzó báiyain? Tóile aññí cúru gorír keéngorí sistem ibá banaiyum de yían. Tóile añáttu za fodde ehón mobailot. Mobailor cíkon mazé goillé, tóile mobailor cíkon mazé goillé ya, buijjó né? Aya, mobailor cíkon mazé goillé, yían mazé uggúa cíkon mazé, hár mobailor mazé asé, uggúa manúic tíya gorí táikke. Ene nam hoitó nosiniba, bas bái ende nobuzí dúi táibo, manúic uggúa tíya táikke dekíne, ibáre hoó de accept security, no buzó? Tóile añárattú gola fodde ibár mazé, ibár mazé goillé ya, buzó né? Tóile ibát goillé ehón añárattú za fodde hoilé, sída añára ere nise aiccó. Nise aiyéne ACC duwá asé, E uggúa, double S uggúa asé. Tóile añárattú gola fodde yíanttú goya. Buzó né? Botton ibá añárattú keéngorí WhatsApp ottú añára message ókkol foraiyum, yían saá foredde. Tóile gola fodde añárattú ehón yíanot. Dekó né? Yían mazé añáttu botton uggúa on asé ya. Botton aññí ibá bon gorí tuáñrare deháir. Añáttu zibá uottú spring or mazé maik asé, maik ibá ehón zaibó de saiyó ya. Giyé de dekó né? Tóile añáttu maik ibá on gorí diya foribó. Maik ibá on gorí dile mottor, tóile añáttu saiyó ya. Nisottú daba foribó, buzó né? Tóile eilla manúic uggúa aiyé dóile añára ói yíanor mazé oke no goijjum, uottú engori uggúa touch goijjum, no dóile untú oke gorí diyum. Kúli giyé ya, buzó né? Tóile ehón añáttu gola fodde setting ot. Setting ot goillé ehón gola fodde añárattú CHAM yíanor mazé goillé ma. Tóile ere alok alok báca ókkol asé ya báiyain, dekó né? Alok alok báca ókkol eçé asé ya. Zattú ze báca gom lage, e bácar mazé change goríba de, e báca ibá mazé di, oke gorí na, ya Bangla mazé di, Hindi mazé di, Hindi one mazé di, di, no buzó? Tóile báiyain buzí faijjó buli acá gorír, ham óilde eddur. Tóile maik ibá loi ene ki gorí fari yían saiyó, tóile aññí neri zairgói. Yá maik ibá añáttu uottú aigiyói ya, buzó né? Sirimot bazai gán neri giyói. Tóile aññí ehón zair WhatsApp ot. Tóile añáttu nam yían fori saá forer, no buzó? Tóile maik ibá mazé siban maillam, yíanttú lal botton aiccé dekó né? Tóile yíanor engori oñl di engori tani anilam. Facebook, facebook.com. Dekó né? https://www.facebook.com/share/. Dekó né? Endilla gorí tuáñre fori dibó. Imo ot ók, WhatsApp ot ók, Messenger ot ók. Hár message onora fori ene funi faribá. Tuáñr mobailot tuáñre fori ene funai dibó. Tóile báiyain, acá gorí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, buzí faijjó buli. Ham bos, añár video óilde hótom.